Yo agarré hoy el American Buffalo, el búfalo americano. No vieron cuando la preparé porque yo ya les he enseñado mucho esto. 10 minutitos de espera. Agua hirviendo. Y miren, la comida. La mejor comida para un cazador en el cerro. He probado varios. Okay. He probado el Mountain House. Hay algunos que me gustan de ahí también. Pero el Peak Refuel es el que mejor me ha gustado a mí. Porque tiene también muchos gramos de proteína. Este trae como 42 gramos de proteína que lo ocupa uno para las caminadas que hacen en el cerro.